Alhamdulillahil qail i'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayyuhal muslimun ittaqullah, usikum wa iyaya bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimin yang dirahmati Allah, saya menyeru agar kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Marilah kita memberi sepenuh tumpuan kepada khutbah yang disampaikan. Jangan ada yang berbual-bual atau berleka-leka dengan handphone. Semoga khutbah ini memberi manfaat kepada kita semua. Khatib ingin mengajak para jemaah sekalian untuk sama-sama menghayati khutbah pada hari ini yang bertajuk dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Hadirin jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 64 mengingatkan manusia tentang kehidupan dunia, yang maksudnya, dan ingatlah bahawa kehidupan dunia ini meliputi segala kesenangan dan kemewahan. Jika dinilaikan dengan kehidupan akhirat, tidak lain hanyalah ibarat hiburan dan permainan. Dan sesungguhnya negeri akhirat itu ialah kehidupan yang sebenar-benarnya. Kalaulah mereka mengetahui yakni hakikat ini, tentulah mereka tidak akan melupakan hari akhirat. Ayat ini mengajarkan kepada kita hakikat sebenar kehidupan di dunia. Suatu kehidupan yang diumpamakan seperti kesenangan yang sedikit atau kesenangan yang menipu jika dibandingkan dengan kehidupan akhirat. Satu hari di akhirat bersamaan dengan 1000 tahun di dunia. Satu hari di akhirat bersamaan dengan 1000 tahun di dunia. Umur umat Nabi Muhammad pula antara 60 hingga 70 tahun sahaja. Tempoh hidup di alam barzakh lebih lama berbanding hidup di dunia. Umat-umat terdahulu banyak daripada kalangan mereka yang mendustakan para rasul. Lalu di manakah mereka sekarang? Sekarang mereka sedang berada di alam barzakh dan sedang menikmati apa yang telah mereka lakukan dalam kehidupan dunia yang lalu. Hadirin jemaah yang dimuliakan, lantaran itu Allah Subhanahu wa Ta'ala beritakan kepada kita seperti yang dinukilkan dalam kitab tafsir Al-Munir juzuk 17 dirujuk kepada mafhum ayat 112 hingga 114 surah Al-Mu'minun mengenai dialog Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan orang kafir selaku penghuni neraka dengan mafhum firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah bertanya lagi kepada mereka yang kafir itu, berapa tahun lamanya kamu tinggal di bumi? Mereka menjawab, kami tinggal di dunia selama sehari atau sebahagian dari sehari. Maka bertanyalah kepada golongan malaikat yang menjaga urusan menghitung. Allah berfirman, kamu tidak tinggal di dunia melainkan sedikit masa sahaja. Kalau kamu dahulu mengetahui hal ini, tentulah kamu bersiap sedia. Maka berbaloikah kita melakukan kederhakaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala
dalam kehidupan yang singkat ini? Tepuk dada, tanyalah iman. Luqmanul Hakim pernah memberikan nasihat dengan katanya, belilah akhiratmu dengan duniamu. Satu nasihat mengenai perniagaan yang bermodalkan dunia, yaitu tukarlah duniamu dengan akhiratmu, engkau akan beruntung dapat kedua-duanya. Sebaliknya, jangan sampai engkau jual akhiratmu untuk mendapatkan kenikmatan dunia, engkau akan rugi kedua-duanya. Nasihat Luqman itu jika dihayati memang benar, bahawa taat kepada Allah adalah kunci seseorang dalam meraih kejayaan. Kejayaan ini tentu tidak hanya diukur dengan nilaian, kebendaan, melainkan lebih kepada balasan daripada Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Dengan itu ingatlah wahai saudaraku sekalian, belilah akhiratmu dengan menjual duniamu. Kita akan untung kedua-duanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Qasas ayat 77. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik wala tabghil fasada fil ard innallaha la yuhibbul mufsidin. Dan tuntutlah dengan harta kekayaan yang telah dikurniakan Allah kepadamu akan pahala dan kebahagiaan hari akhirat. Dan janganlah engkau melupakan bahagianmu, yakni keperluan dan bekalanmu dari dunia, dan berbuat baiklah kepada hamba-hamba Allah sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu dengan pemberian nikmat yang melimpah-limpah. Dan janganlah engkau melakukan kerosakan di muka bumi, sesungguhnya Allah tidak suka kepada orang yang suka berbuat kerosakan. Ayat ini menunjukkan bahawa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya mengutamakan akhirat daripada dunia. Manakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula mengingatkan dalam hadis khusus kepada manusia yang menjadikan dunia ini sesuatu yang besar di hatinya, melalui sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Zaid bin Sabit radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kanatid dunya hammah farraqallahu alaihi amrah wa ja'ala faqrahu baina 'ainaihi wa lam ya'tihi minad dunya illa ma kutiba lah wa man kanatil akhiratu niyyatah jama'allahu amrah wa ja'ala ghinahu fi qalbi wa atathu dunya wa hiya raghimah." Siapa yang dunia menjadi keinginan terbesar di hatinya, maka Allah akan cerai-beraikan urusannya, dan Allah jadikan kefakiran di antara kedua matanya, dan dunia tidak mendatanginya kecuali yang dituliskan saja untuknya. Dan siapa yang akhirat itu menjadi niat utamanya, yakni keinginan terbesar di hatinya akhirat, Allah akan kumpulkan urusannya, dan Allah akan jadikan kekayaan di hatinya, dan dunia akan mendatanginya dalam keadaan dunia itu hina di matanya. Riwayat Ibnu Majah. Hadirin Jumaat yang dimuliakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mencela orang yang keinginan terbesar di hatinya kepada dunia. Apa yang terjadi kepada orang seperti ini? Allah akan cerai-beraikan urusannya. Apa maksudnya? Artinya Allah cerai-beraikan kekuatan hamba tersebut. Orang ini akan mudah putus asa ketika ditimpa musibah. Hatinya penuh dengan penyakit-penyakit hati, seperti cinta dunia yang berlebihan, dengki, tamak, bahkan sampai peringkat menghalalkan yang haram demi untuk mendapatkan dunia. Allah berfirman dalam surah Hud ayat 15 hingga 16 yang bermaksud, sesiapa yang menginginkan kehidupan dunia dan perhiasannya,
maka kami akan membalas hasil usaha mereka di dunia dengan sempurna, dan mereka tidak dikurangkan sedikit pun padanya. Mereka itulah orang yang tidak mendapat sesuatu pun pada hari akhirat kelak selain daripada azab neraka, dan pada hari itu gugurlah apa yang mereka lakukan di dunia dan batallah yang mereka telah kerjakan. Pernah sahabat kesayangan baginda yaitu Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menangis melihat susahnya hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu Nabi bersabda yang bermaksud, aku tidak memiliki kecenderungan, yakni kecintaan terhadap dunia. Keberadaanku di dalam dunia seperti seorang musafir yang berteduh di bawah pohon, kemudian pergi dan meninggalkan pohon tersebut. Manfaatkanlah peluang ini sebaiknya dengan memperbaiki diri serta memperbanyakkan bekalan untuk dibawa ke destinasi kehidupan hakiki. Kehidupan di dunia ini sifatnya fana. Setiap makhluk yang bernyawa pasti akan menemui ajalnya. Berapa lama sekalipun umur seseorang, dunia tetap akan berakhir baginya. Hakikatnya kita semua sedang menunggu giliran untuk menuju kehidupan abadi yang akan menjemput setiap insan tanpa mengenal usia, kesehatan serta tidak dapat diduga di mana dan bilakah saat kematian mereka akan tiba. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Luqman ayat 34 yang bermaksud, dan tiada seseorang pun yang mengetahui apa yang akan diusahakannya esok, yakni sama ada baik atau jahat, dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi negeri manakah dia akan mati. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi amat meliputi pengetahuannya. Hadirin Jumaat yang berbahagia, terima kasih masih lagi meminjamkan mata dan telinga untuk sama-sama menghayati khutbah ini. Hadis ini memberikan peringatan kepada kita agar tidak memperpanjangkan angan-angan tentang dunia. Daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memegang kedua-dua bahu saya sambil bersabda, hiduplah engkau di dunia seolah-olah orang asing atau pengembara. Ibnu Umar berkata, jika kamu berada di petang hari, jangan tunggu pagi hari. Dan jika kamu berada di pagi hari, jangan tunggu petang hari. Gunakanlah kesehatanmu untuk persiapan semasa sakitmu dan kehidupanmu untuk kematianmu. Dunia seharusnya dimanfaatkan sebagai bekal menuju akhirat. Dunia umpama ladang persemaian dan akhiratlah tempat menuainya. Semailah sebanyak-banyaknya amal ibadah, amalan soleh agar dapat dimanfaatkan kelak sekembalinya kita di akhirat nanti, menjadi bekalan agar selamat melepasi titian sirat. Lantaran itu, hadis di atas mengingatkan kita agar sentiasa bersedia dan memanfaatkan waktu yang ada serta jangan melengah-lengahkannya. Hadirin Jumaat yang dikasihi sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, marilah kita mengambil beberapa intipati khutbah sebagai panduan kita bersama. Satu, kita hendaklah meyakini bahawa kehidupan dunia adalah sebentar dan sementara sahaja, manakala akhirat adalah negeri yang kekal abadi. Dua, kita hendaklah memastikan perjalanan kehidupan di dunia ini sentiasa terpandu untuk mendapat keuntungan di akhirat. Tiga, kita hendaklah berusaha agar tidak terperangkap dengan dunia yang sifatnya menipu, penuh sandiwara dan permainan semata-mata. Ingatlah, dunia ini umpama lautan yang luas. Kita adalah kapal yang berlayar di lautan. Telah banyak kapal karam di dalamnya. Andai muatan kita adalah iman dan layarnya adalah takwa,
niscaya kita akan selamat dari tersesat di lautan hidup ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Zujina linnasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal hars. Zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Dihiaskan indah pada pandangan manusia, kesukaan kepada benda-benda yang diingini, yaitu perempuan-perempuan dan anak-anak, harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak, kuda peliharaan, binatang-binatang ternak serta kebun-kebun tanaman. Semuanya itu ialah kesenangan hidup di dunia. Dan ingatlah, pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya, yaitu syurga. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatah innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka bi hurmati hadza mubarak asmana qurbana wa anta ighfir lana dhunubana wa anta zu'na min haitsu la nahtasib bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahillazi ja'alana minal muslimin wa razaqana minat thayyibat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullahi faqad fazal muttaqun. Hadirin yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita sama-sama bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ketaatan kepadanya, menjauhkan diri daripada perbuatan keji dan maksiat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat wa ya qadiyal hajat. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa ahlikil kafarata wal mubtadi'ata wal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika bi nabiyyikal amin wa nas'aluka bi asma'ikal husna wa sifatikal uzma an tahfaza bi aini inayatikar rabbaniyah wa bi hifzi wiqayatikas samadaniyah. Jalalata Malikinal Muazzam Sultan Selangor Sultan Sarafuddin Idris Shah Al-Haj Ibni Almarhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Allahumma adimil auna wal hidayata wat taufiq was sihhata was salamata min liwali ahdi Selangor Tengku Amir Shah Ibni Sultan Sarafuddin Idris Shah Al-Haj fi amni wa salahi wa afiyatin bimanika wa karamika ya zal jalali wal ikram. Allahumma atil umrahuma muslihaini lil muwazzafina war ra'iyati wal bilad wa baligh maqasidahuma li tariqil huda war rasyad. Allahumma ya azizu ya muntakimu ya jabbar. Allahumma ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nashhadu annaka antallah alladzi la ilaha illa anta
al-ahadus samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma 'alaika bil yahudil mu'tadin alladzina qatalu ikhwanana al-muslimina fi Palestin. Allahumma 'alaika bihim fa innahum la yu'jizunak. Allahumma syatit samlahum wa farik jam'ahum waj'alid da'irata 'alaihim. Allahumma asihim adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Allahumma anzil 'alaihim wa 'ala man 'awanahum ba'saka alladzi la yuraddu 'anil qaumiz zalimin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina wal mujahidin wal mustad'afina fi Palestin. Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina wal mujahidin wal mustad'afina fi Palestin. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkanlah saudara-saudara kami kaum muslimin yang ditindas di bumi Palestin dan di mana saja mereka berada. Ya Allah, sayangi dan kasihilah mereka. Keluarkanlah mereka dari penindasan serta kesempitan yang mereka alami selama ini. Ya Allah, dengan kuasa-Mu ya Allah, dengan kuasa-Mu ya Allah, jadikanlah sebab perjuangan dan doa kami semua. Kau kembalikanlah tanah mereka yang dirampas. Kau hapuskanlah kezaliman yang ada di muka bumi ini. Berikanlah keadilan kepada mereka yang dianiaya serta dizalimi. Ya Allah, anugerahkanlah kemenangan kepada saudara kami kaum muslimin di Palestin. Berikanlah kepada pejuang-pejuang Islam serta rakyat Palestin kekuatan serta kesabaran menghadapi kekejaman musuh. Ya Allah, binalah semula keamanan di bumi Palestin dan kembalikannya ke pangkuan kaum muslimin. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'daina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badid samlahum wa farik jam'ahum wa satit kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa salit alaihim kalbam min kilabik. Ya Qahar, ya Jabbar, ya Muntakim. Ya Allah, Allahumma ya munzilal kitabi wa ya mujriyas sahab wa ya azimal ahzab, ihzim a'da'al muslimin, ihzimhum wansuril muslimina alaihim. Allahumma ya dafi'al bala idfa'na hazal waba wal bala wal marad wa syada'ida wal mihan bilutfika ya latif innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tazakkarun. Fazkurullahal 'azima yazkurkum wazkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.